Bakamuenzela bualu nansha bumue to, vraiment. Cependant, Ke pa nanku, ce sont de nos souffrances qu'il a apportées. Apu nku ntatu yetu kuakambulaye. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Nku masama etu mbiakaye kuambulaye. Et nous l'avons considéré comme puni. Tuakaya kumutangila bu muntu munyoka. Frappé de Dieu. Muntu mukuma kudi Nzambi. Et humilié. Mupuekeshe mishinga. Mais Kadi, il était brisé pour nos péchés. Wakaya kukumibua mbua mpekatu yetu. Amen. Brisé pour nos iniquités. Mukengesha bua mibi yetu mienza ku bukole. Amen. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Manyoka avua mua kutupesha tuetu ditalala kukuluka pa yeya. Et c'est par ces meurtrissures que nous sommes guéris. Nku mibundabunda yenda kutudi bonopibua. Bana betu, tshilumbu tshitudi natshi ntshikole tshia Yezu mubenga kudi bantu, kadi Yezu ulondamu. Tshilumbu tshitudi natshi ntshikole tshia Yezu mupuekeshe mushinga, kadi yeye mutupeshi wa muoyo. Tshilumbu tshitudi natshi ntshikole tshia Yezu mulekela kudi bantu, kadi yeya ki ntshiena bualu. Tshilumbu etshi ndi mvuluka ne tshiakabengela bantu muakane wanyi, tshiakadi babenga bua kabamutangidi kabidi, tshiakadi bamuamba ne muntu munyoka, bualu uvua mulu buanyi a regner pa tuetu. Yezu wakadi mulu buanyi a gouverner pa tuetu. Kikayi ecriture udi utuma bua kuanji kubala mukuabu ecriture, wakajuka biende Joseph kuambila bana babu ne regner pa bobu, bobu kubenga. Kikayi lelu buloba bonso budi ne tshia kupingana kudi wakatufuka, bualu dijinga diende diakadi mulilu pa buloba, yeye arenye pa tuetu, yeye atukokeshe. Kadi tuetu bantu tuakamutangila kutangila ku luseka, tuetu bantu tuakamutangila bu mudi muntu munyoka, tuakamutangila bu mudi muntu mupuekeshe mishinga. Kikayi ndi nganji kuya tout droit mu Genèse 37. Tubala ubufuki 36. Ndi mbanga ku verset wende muisatu. Ku verset wende muisatu. Israël aimait Jacob plus que tous les autres fils. Isalele wakadi munanga Yakobo bikole kupita bana bende bonso ba baluma. Parce qu'il avait eu dans sa jeunesse, dans sa vieillesse. Bualu wakamupeta mu bukulakaji buende. Amen. Et il lui fit une tunique de plusieurs couleurs. Wakamutelela musapi wa mekala a bungi. Ses frères virent que leur père l'aimait plus que eux tous. Bana ba babalo bakumona tatu wabu wakamunanga bikole kupita bonso. Et ils le prirent en haine. Bakamumvuila lukinu. Vraiment. Et ils ne pouvaient lui parler avec amitié. Bakadi anu benda bamuakuisha ne bulunda. Kabayi mua kumuakuisha kabidi ne bulunda. Kabayi mua kumuakuisha ne bulunda. Joseph fit un songe. Joseph kupeta tshilota. Et il le raconta à ses frères. Kutshilondela bana babu ba baluma. Qui l'haïrent encore davantage. Wakamipeta kabidi bia bungi. Kumukina bu kabidi. Wakamukina kabidi bia bungi. Il lui dit. Muambila. Il leur dit, il leur dit. Joseph kubambila ne. Écoutez donc ces songes que j'ai eus. Teleja tshilota tshina kumuna. Nous étions alliés des germes au milieu des champs. Twakadi bakuta bisonse munkatshi mua bantu. Et voici ma germe s'éleva et s'éteint debout. Tshianyi tshilongo kubika ne kuimana kulu. Amen. Et vos germes l'entourèrent et se prosternèrent devant elle. Amen. Bibielu biakatshinyungulula ne kutshituila bibinu. Vraiment. Ses frères lui, ses, ses frères lui dirent. Bana ba baba bali kumwambila bone. Est-ce que tu régneras sur nous? Est-ce que nous kutukokesha anyi? Est-ce que tu nous gouverneras? Nous kutulombola anyi? Et ils l'haïrent encore davantage. Bakamukina kabidi bikole. À cause de ses songes et à cause de ses paroles. Bua tshilota ne miaku eyi. Il y eut encore un autre songe. Wakapeta tshikuabu tshilota. Et il raconta à ses frères. Kutshilondela ye bana ba ba baluma. Et dit. Kubambila ye ne. J'ai eu un songe. Nakupeta tshilota. Et voici le soleil. Monayi diba. La lune et 12 étoiles se prosternèrent devant moi. Ngondo ne mitoto dikumi ne ibidi bintuila binu. Il les raconta à son père et à ses frères. Wakalondela tatuende ne bana ba ba baluma tshilota etshi. Son frère le réprimanda. Bana ba ba baluma kumukanyina. Son père le réprimanda. Tatuende kumukanyina. Et lui dit. Kubwamba ne. Que signifie ce songe que tu as eu? Tshilota tshia kumona tshidi tshiumvuija tshinyi? Faut-il que nous venions? Faut-il que nous venions? Bikengela bua ne tulua. Moi. Même. Ta mère. Mamuebe. Et tes frères. Ne bana benu ba balume. Nous prosterner devant, en terre devant toi. Tulukutu binu panshi kumpala kuebe. Vraiment. Ulelele. Ses frères eurent de l'envie contre lui. Bana babo bakaye kumumvira mutshima mubi. Mais son père garda souvenir de ces choses. Tatu wandi wakalama tshivulukilo tshia bualu ebu. Nzambi anubenesha. Mais son père garda souvenir de ces choses. Tatu wandi wakalama tshivulukilo tshia bualu ebu. Ndi tufika wakwanji kwangata kabidi 18 amuye verset umwe. Mu verse mutu ya kuchumi mwanda mukulu. Il les vit de loin. Akamumuna uchilo kubula. Ils les virent de loin. Akumuna kubule. Et avant qu'il fît près d'eux, Kaimwanzi kufika pepi nao. Ils complétèrent de les faire mourir. Bakaikumwezele chifufu bana bwa mushipa. Ils se dirent l'un et l'autre, Kwambilangana bumunu mukwabo. Voici les faiseurs des songes qui arrivent. Monayi mwenzi wa mishima ulwa. Venez maintenant, Lwayi mpinjeu. Tuons-les, Tumushipayi. Tuons-les Tumushipayi. Et jetons-les dans l'une des citernes. Tumwela muchimu cha china chumula. Nous dirons qu'une bête féroce l'a dévoré. Nitwamba ni nyama olonjo wa kumujya. Et nous verrons ceux qui viendront ces songes. Nitumuna chalo bilote byende. Nzambi anubeneshe. Kikai balunda banyi. Jike mokulu vulishe muchinde muni. Bwalu tugila bupanshi pa buloba. Kuti mutu yonso wetu jela nkonko Nzambi mumanye. Kikai mwene luse wakala panshi pa buloba apa. Nzambi wajilanga wakalwa. Jishinga jende jifo jana erenye patwetu benda. Jishinga jende jakaji na atukokesha. Jishinga jende jakaji ni twetu bende yeya. Yeye wakatufuka atukokesha. Kikaida kuna milusi lumingu lushala ni Babilone mukuluke. Bwalo chakaji mu Babilone chakaji ni manye ja bantu. Chakaji mu Babilone chakaji mesha muntu. Bantu bakaji basoma bambani twetu bwa mpinje kwa kushika. Bantu bakasoma bulo bambani bwa twetu mpinje kakwene chikwa buto twetu twakukumbana mu byonso. Franga tujinaye, matumbi tujinawo, mamanye tujinawo, mutu kaji ni byonso nukwemu, kabyeni bikele ni Zambi wakatufuka atugouverne kabijitu. Kabyeni bikele ni Zambi wakatufuka erenye pato etu kabijitu. Kimusango wakumpala to bwaluna kwambila bana benuni malo ajezekara akamezeka. Pinye twetu bendiye tutu tangele mwakezeka bikale tutu tangele jile wakadi Nzambi wakatapa Nzambi bwa bantu kupatukapo. Kikai muntu yetu yonso emu kujinjila. Kikai wakala pa shabuloba wakaji muntu tangele nukweu kai mokutangele kabijitu. Wakaji muntu tangele nukweu wela matakumesi. Kikai tungabila bantu ni twetu ne tuji kubimpa. Abantu bele kumoyi batumatama batutumatama. Twetu ne tuji kubimpa. Abantu bele kumoyi batushime mwemu. Kaji wakadi bokutu beshine lumoyo. Wakambule bisambi yetu pa shabuloba wakaji ne kuimpa kai. Kika wakaji muntu wa muntu utangele nuku utangele kuluseke. Kika ye wakaji bantu batangilao. Ye wakaji bantu balekelao. Kimutonde puwa masama. Ye wakaji bantu bene balengululao. Ki wakaji mombule bisama byetu bitu akaji nayo. Ye ki wakaji mombule mibi yetu tu akaji nayo. Bwatupeshe moyo. Kusha ijulu, kusha imatumbi, kulupanshwa bulobo twetu kupete moyo. Kaji muntu wachifuaka, muntu apasha bulobo utangele wakatufuka, umutangele utangele kuluseke. Kikai kingaji munu wachileni. Joseph akaji musomba bana babo. Tatwendo wa Joseph ujushuka, mushale mutangele wambani, mwana nye mushilana bakobo bonso. Mwana nye ukene mushino no bakwa buto, Nzambi mwena luse atumbishimu. Kikai njinu ambi pabulo balelo ni, ujimo kuikale munanga kuje Nzambi, mubenga kuchibantu. Na shabatu bakubenga mushindu kai. Kikai jishika yetu apasha buloba, kinga mbwa bantu bananga to, Nzambi ananga. Balu Nzambi yeye munanga, batu na shabeze mushindu kai, ni bapinga na kunye makwanyeko. Bwalu jinanga jibalo kuchuru. Kikai Nzambi munanga, tatwende wa Joseph, munanga Joseph wenda. Angata chilambu telele mwanenda, mumana kumunanga. Joseph mwikale jinanga ja Nzambi. Joseph mwikale ni chende yeya, bana babaji bashuka, bashale batangele Joseph. Lukinu lubakwata, bamba ni Joseph wewe, amuye yenka yendaje, amu Joseph nga yendaje, mon frère ma sœur, wewe ujimunanga kuje Nzambi, manyi ne buloba ne bukubenga. Na shebu kubenga mushindu kai, wali tukole mo Yesu tupakale pansha buloba, uju tuambile twetu bende jitabushe ne, no amanye buloba ne bulukina wa jina jani. Kelke so mwakaje bakene Joseph, mwakaje lukinu wende lubanda, kaji Nzambi mwene luse wakaji munanga Joseph. Kika injinu ambile mujine muni, wewe munanga kuje Nzambi, na shemu benga kuje bantu, na shemu kine kuje bantu, ni bato kubinu, wanakuna bilimi ulushalene, raison na shemu nenga mushindu kai, uji utobinu kumpala kwa vérité. Pinye kumpala kwa bantu wabija, amba akaji babunu, bakaji bikala bakolo, Joseph wakaji nkayenda, wakaji mwana, kaji mwana kuje Nzambi. Kika badusha la muso muso mwatatu eni, jikwa buji tuku, ujushuku bambele chilo, gloire au Seigneur, uji bambele bale betu njimumuna, chanyi chima na kulu, chanyi chilo chima na kulu, bienu byonso bitu binu fanshi. Bene chimanye baji bashuka, bakaji babungi baji bashuka, baji bamane byuju utwambilebi, mbwa ulukwezi bwali kutugouvernali. Biudi utuambila ebi mbua ulue kurenye pa tuetu anyi? Nansha babenga mushindu kayi, bualu tuakufika nenu mu tshikondo tshidi Mukalenge Yezu ne tshia kurenye pa muntu yonso. Amen. Tuakufika nenu mu tshikondo tshidi Yezu ne tshia kugouverne muntu yonso. Amen. Bualu mudi Yezu nguakakufuka, mudi yeye ngutu mutufuka nenu basha buloba, nansha wewe mubenga mushindu kayi, udi amutukokesha. Amen. Bualu patukatutu nenu binu tuamba ne Yezu ulua kutondapa, tone bamfumu ba matunga manene bakadi batu binu panshi bamba ne Nzambi tufile luse, bana betu fuilayi luse, bambi tulombelayi Nzambi, wele kwamba ne Yezu wa kurenye. Amen. Kikai naswe mumbenga mushindu kai mujindemu, naswe uchuju mubenga musombedi webe, manye ne Yezu na kukokesha, wale mukokeshi wa bintu byonse udi mukalenge Yezu. Amen. Badi ushuku bambili wamba ne bana betu nakumunambila nchilota. Kavuka bana interpretation, kauke bana jumvushi ya chito, ubambila muchilote chanana, lukinu lubanda. Babanga ne lukinu amuyeye wanyu, amuyeye wanyu. Quel que soit makadi bamukina mu somme, gloire au Seigneur. Kadi quel que soit lukinu ludi bakukina mu jindemu, akoze wachi dizambe mukwambila, yikala ne moyi mukola. Lukinu ludi bakukina mu jindemu, akoze wa vi wa Yesu jinene, ni kuchinchanku, ni kundemba, ni mwabaka yosuji, bakukina wa jini ja Yesu, vita ikinye bato. Amen. Chilumbu kinche bato. Amen. Ncha mukalenge Yesu, ujwe Amen. yonde Amen. fana. Kika Joseph vushuka, kabuya yene bwaluto, utangila mo bana babo bambileni, wapinja balunde bana kumuna chilo tichuka kuchibidi. Chibidi chichamba munyi, chichamba na kumuna jiba, na kumuna ngondo, mitoto jikuminu yonso, mikukwila. Chilumbu chibangisha. Uji wambane wewe. Ulukutu kokeshe twetu bonso hapa. Tone mema mamu, tone mamu wewe. Tone tato bana bana be utukokeshani. Kadi quelque soit bien soit. J'attends de jour mu réprimander bafunda bamani wakala ma souvenir. Souvenir wakadi mula mwambani nashimu jibana banya bakengeshwa bwewe. Ewu njinanga jani. Amen. Ewu ngasa muzu bumwani. Amen. Meme njiji tekemene. Amen. Kwela kwa mani njimu tekemene ni bijimwala ni wende wambebe. Nibi kumala nyimuja kumatu. Amen. Aba mbana baba jiba mukina. Meme yeye ngasa meme njiji tekemene. Kikai twetu bati batekemene mu Yesu. Jitekemene mu Yesu kajana jikushima. Amen. Kikai Paul juwambani mulundo wanyi muchindemu. Kwikaja mu nijisanga baji wende mu machine. Kwikaja mu nijisanga baji uju ukutatu. Kwikaja mu nijisanga baji muvalatu. Na shemunta tuye bamu ikube shilona nukilu. Luna nukilu kube shijitekemena. Amen. Jitekemene kajana jikushima. Amen. Tatu wa Joseph akajitekemena. Joseph wende mwikale ngasa. Byakaji ngasa wende wambele jitekemena. Bale babwele paka chipangasa mjitekemena bateka lukinu. Mulunda wanyi la shabalu buzo bobosu bushim. Bubwele paka chipebani Yesu bambani. Biji Yesu mukwambele kabele bikumbane to ni bikumbane certain. Amen. Na shikabele bikumbane mujinde. Mulayi uji mukulayi bateme de Saint-Esprit. Na shibula babubwele paka chabo. Jiba kajiji mukulayi jamu Yesu. Masankoso aji mukulayi mujinde. Na shibula babubwele paka chabo. Bwamba ni wewe ujikitekemene. Chidi ngasa bwamba kacheni chikumbala ni chikumbala. Amen. Bwalo chitu nzambi wamba chitu chikumbala. Amen. Me ya bantu atu ashala azambi atu imana. Kika yi Jacob mushale musomba wamane nakwanga te byonswe mwana nyinji mulama chivolukilu chabuju wambe. Joseph gloire au Seigneur. Jitu kwa itatu eno mutu mwamane mwana yakutangile bana benu. Bamumune bobu kubule bambani oh tangile mwene bilo tukajulu. Tujikomplota ibonso wetu mwabeu. Lwai tumushipai. Tumwele muchipanze twamane nyama kumushipa. Tumwele muchipanze ni tumuna chalo bilot. Chidi nzambi mukwambile mujindemu. Chitu Yesu mukwambila chichikumbana. Amen. Na shimuntu mushika kuchele buloba mushindukai. Na shimuntu mushika kuchishika mu buloba chidi chitoloka. Amen. Chitu nzambi mukwambile mishindu ya chonzo. Chijamu ni chakukumbana bonso bwayo. Amen. Bama ni tumune kwa bilot. Kadi bilot kabya bile kudi Joseph to. Bilot kabya bile kudi nzambi. Amen. Chudi wende wambile bato buloba ni njimwana wa nzambi. Kinchilu kuji to chilu kudi nzambi. Amen. Chudi wende bambile ni njimutekemene mulayi bateme di Saint-Esprit. Njimutekemene ni muntente wundi musombeu. Yesu nabwela mwasomba. Amen. Babwela ikusoma muntente wu. Ninga kule mwakamba mwambi polo ni. Na shomo bijo mutu ale mususuko bosu bwa. Mukobo munginjini. Amen. Ni wamba mwakamba mwambi polo ni. Ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Amen. Christ qui vit en Amen. moi. Amen. Muchi Amen. wende ukeba mula yao. Muchi ni jitekemene jeba kumulai. Na shebato abwele paka chipenu ni Yesu. Bantu bakule mushindu kai. Bantu bakude kwaje mushindu kai. Chiji nzambi mukwambila chichi kumbana. Amen. Kikai wakashale musomba. Bajima mukwate kujibana babo. Bakukomplote bokushipa. Bende benze byose byakushipa mwana wabo. Gloire au Seigneur mon Dieu. Byose byakaji benze bokumushipa. Nzambi mwele luse. Mwele jinanga mushale mutangile. Mon frère ma sœur. Kumanyine mujikenga jeba mike mwebamo Yesu kimu munato. Nashimu jibenda bakuyile mu chitungu jibantu. Nashimu jibenda bakujana mujire wa chisaru. Nashimu jibenda bakula bwe babutu kune munya Yesu mumune. Amen. Tungambele batunyishi ya nzambi ni kufoleshe kwa nzambi mbuchimunye bwetu. Amen. Nashe nzambi mufoleshe mushindu kai kai okula to. Manyine kenu kunyampa to. Wale wachenele mwele bililu wa bililu juambele katu nyampa bende yeye to. Gloire soit rendue à mon Dieu. Kikai benze byonso abi. Badi balue kupeta bualu. Bamane tumukopolayi bilamba, bamufuisha bundu gloire au Seigneur, balue kuangata tshilamba tshiende abi, bashipa nyama, batua tshilamba mu mashi a nyama, balue kuyikuleja ditekemena wakadi mushala pambelu. Ditekemena wakadi mutekemene ne tshidi Nzambi muambe tshidi tshikumbane. Amen. Ki malu adi enzeka lelu panshi pa buloba. Balue kuangata tshilamba batu mu mashi, balue kuyileja ditekemena ne tangile muana ebu uvu mutekemena. Uvu wamba ne bidi wamba bidi bikumbana wa kufa. Mashi ende ngowa. Ki kanunu batangile buloba bonso bwakadi bwambile bantu ne Yezu wa kufa. Yezu katu ulama to. Chichila mafranga yetu. Yezu katu wonda pa kabidi to. Chichonda pa mbisosa Merci, yetu. Seigneur. Bakadi bakuleji wa uditekemene ne Yezu wa kufa. Gloire soit rendue à mon Dieu. Kika injino ambile mujinde mune Yezu ki mufoto. Amen. Udi quelque part. Amen. Vinye quelque soit bien soit bien nous mumune. Jiko abuji tukunu mune matempo ala kwambile ne Joseph vit Amen. encore. Amen. Kika ilelu Nzambi Amen. okutumaka yene. Wakwele soye bokunu leje bonso bwenu ni Yesu jini moyo. Amen. Yesu ki mufoto. Bakadi bende bakushima tone mujinde mune Yesu mufwa. Yesu ki mufoto. Bakadi bangate bilamba bya Jésus. Bangate évangile batu mu mashi abimpanga ne bimunu. Balukulu l'évangile abakuleshe ni uju mune bwa Nzambi kukonda pai. File chitale chanso. Mashi abimpanga ne bimunu. Uju mune bwa Nzambi kukonda pai. File mulambu wa londa. Byakadi mashi abimpanga ne bimunu. Bangata mu jina rya Yesu bato mu bintu bya bantu balukukuleshe bakwambile ni tangile mashi aja kusungila ngowa. Kabiele bikusungila to mon frère ma sœur. Mukwabo mbakujishe bisonse mu jinde. Bamane bakulele kwe baja kubisonse. Babitu mu mashi bamane mashi ya Yesu. Balola bi au nom de Jésus. Bamane ja kubisonse bi Nzambi ojukulam. Nzambi keno kulama na kuto. Mbenda bakushima. Mbenda bakwambile ni Joseph mufu. Bidi bakulesha bi lungi lwabo. Mashi ya bimpanga ne bimuna. Aji bakuleshe mu jinde muni Yesu ebuka mufu. Yikali ni jitekemene. Kika igula au Seigneur. Amen. Tatwe na Jacob akashale mu majilu. Wabale kabele mo kun consoler to. Mon frère ma sœur malkwanyene. Jibunga baje bala shimbunga mushindu kai. Jimu ja kuma tuku Yesu na kukumbuka. Amen. Wale to kufika mu chikolo chidi Yesu mukumbule jitabu. Amen. Na shibula babu ende buchila. Na shetuto mikemu. Zambi okuleshi jitabu shene. Jitabu je tekemene. Yikale ni moyi mukole ne mukalenge Yesu njiku. Amen. Njimonda pra masamo spasha bulo. Amen. Lungi lwa mutu tulu shikila. Mesha mutu atu apangila. Makanda mutu atu achoka. Kajimeme mwene luse. Nyimoni jibo kutabu. Amen. Amen. Kikaji tukwaje Jacob. Wakashale utata monso. Mu majilo ndama tukwabunyi. Mon frère, ma sœur. Uji mwa kuikale mu majilo ama tukwabunyi. Uji mwa kale mu lutatu lwabunyi. Bantu bakushima bakwambile ni Yesu katuwenze kabijito. Bantu bakushima bakwambile ni katuwonda pa kabijito. Bantu bakushima bakwambile ni katubeneshe kabijito. Mubeneshi wa bantu. Amen. Mwonda pi wa masa. Amen. Mufiji wa moyo. Ujabu mukalenge ni musungiji Yesu. Amen. Kristo. Amen. Bati mokale bakwambile byose kuti bantu mujinde bakudekuraje. Kikai mwakaji badekuraje Jacob. Nzambi fumo kweze mushindu kai. Siwaka batula nzala nyei. Kikai njinu ambele toni mujinde muni. Kanu lukutangile chichilo pashe chini. Ndemo watu kungishanga na tuifata. Uju ifata koma. Demo walwa tukungisha we ufumu benge Joseph. Mwambile batu ni Joseph kamufu. Biti bikengele mukale mwakaji mwambile Joseph kamufu. Amen. Muyato mukebe Joseph. Mutobinu kuju Joseph. Amen. Joseph jini chinanga. Amen. Joseph kenu kusumbula to. Merci Joseph Seigneur. kenu kubenga to. Joseph na kwambile ni we uchwakaji mwezaji chakaji chimpa bwa jini janjitumba. Amen. Chwakaji mwezaji chakaji chimpa bwa meme Yesu bulobo bushimu manyene inji mukalenga. Amen. Joseph kenu kusumbula to. Kikai bangate Joseph wanyi. Bangate mukalenga Yesu wanyi. Bamukofolo feta bundu. Oh gloire au Seigneur. Bakofole bilamba kikai balu banyi tunambile ni wa matuka tukina ni buloba. We musomoyi wa Nzambi itabushe bundu bwa Nzambi. Amen. Itunambile ndeshe kwaya ujube ngabi penu kaba mpenji wa Yesu kaba mpeke shimpongo bwa kaba mpeke shimilongo bwa Yesu batu kaba ngambi bwa Yesu kwenu peta vi wa Yesu to baji bakeba vi wa Yesu uji mwikale bateme du Saint-Esprit baji ba supporter malonzo. Amen. Baji ni moyi mukole muntatu baji mujisanka bitabushe jisanka bitabushe makenga bitabushe bifendu bitabushe malonso aji makubali lipobuloba bwalupuji witika ba moyi wa Yesu bikengele witabushe bundu bwa Yesu. Ntunambile matukonsoane tangela bana betu batu bari mwabe bokupeta makale nkulu junere population batu bitabusha bundu badi bitabusha babela mu mena bwao lubaye kasonge byonse bijibende bamwela kutumuna bayibambile batu weka bukole nunkwewo ungele meme kasonge bungele meme lubaye uji usupporter tone mwana mulele munde mwenda umwele tone jene jendani kabatu balwata tuza kubokulu kwanga te bukalenga to gloire au Seigneur. Amen. Kutumuna ba député beto apo balo kweze campagne balo bele ma costume to kabiene bikulonge shani mon frère. Ujuendu ke baba teme du Saint-Esprit kabiene bikulonge shani. Udu sangala balo bele mifila balo bele tu chemise to abwele tu etu byonse biji balo bakeba balo bakeba bukalenga. Bwali bawe kupete bukelenge bokupete vi wa Yesu kwenu mupete musoma mukwasetu kikai wani mwakana wakashia juu wakashima tumbio Amen. wakale panshi pa buloba Amen. bokutubesha moyo Amen. wewe ujuke bebe moyo wa Yesu enda bu Joseph Amen. wakitabusha bundu pija wewe ukaji ukeba moyo uji kuti Joseph itabishi beba bundu chikolo chitu kaji nene balunda banyi nchakuitabusha bunda bwa Yesu bokupeta moyo wa Yesu we mubenga bundu bwa Yesu kaba mpenji bwa Yesu kaba njanyi bwa Yesu bakungamene kajini nsuki makochi bakungamene kakulu kaba makakole kaji sibambile kune mumamu mukole mwakaba tuka mulayi Amen. wali we mubenga bundu bwa Yesu kaba kubikiji mamu mukole nupete mulayi mushindu kai kulwango senye bwalu twetu eglise wa Yesu katweni mubana ba bakashi to tuji bumamu mukole Amen. bwalu mwana wa bakashi mujuke tangila ayi tuna mbili misango yonso nteleja ayi bimpa mukashi yonso uti mushingene bamubikile ni mwana we mumwela mujini ni mama ye ujumvu nyingalale bikole mimi njo bukole bwebani nji bukole ama mweba musi bamubikile ni mwana mukashi yonso musi bamwele mama sheri tonton bamwele kajine kim bamwele mwana kikawe mune byonso biji wende wese nashikulu ate kwene ujuke bela lwate bumwana ntungambele batunyishida nzamini ana te zipu uji ulwatawo we mumwele mwana mukesi uji ulwate mushindu tu Yesu musutolo kumakasa we mune mishuku yende muji wende wenzama ujuke beni ikale bunya katoto biuju munu labe kumishuku wa ikunza itangile mwana uji balele uju fatukele kende ka husha uju fatukele ka kule kende munde mama mwende byonso biju munu kebe na tekeshe suki tekete bikola itangile mwana mukesi uju fatuka mwene bintu byonso abi kikayi mukashi utushingane ikale bumwana kikayi ujibu mwana ki ujesu ambane tatu bafwile luse kimechi jibenzetu kikayi we mwikale eglise wa bantu numunu upenda facilement bumwana wokola facilement bumwana weze byonso facilement bumwana kadi sara uji mwite bushe mulayi uji ni jifu ja batema de saint esprit Amen. uji wende wambile bantu ne bwacha kungezele nzambi echi bantu bonso muvulenu nkamwite bushe evangile inkanji ni mulayi batema de saint esprit ni baseka ni bamba ni mamu mukole upete byende mulayi mbwele kwamene twetu ba Yesu bajibingila batema de saint esprit itabushe bifeni Amen. il faut bakuseka mwakaseka busara il faut bakwamba mali mwakamba bwa Abrahamu kikayi kwene mukupete mwana kaji uchine tusekuto wali uji mukaji wakaji bamba ni mukole kaji we wakaji bamba ni nkumbawo uji mwimite chimi ja mwana Yesu kikayi bakafunda bamba ni uji ni mwana uji ni mwana Amen. pinya mukamupete chimi ja batema di saint esprit itabushe bakufeni kakulu byakununkwewo kakaji suki makochinu kakulu ni manyanunu baji bakupenda bumbana babakashi kaji buji we mamu mukola siporte bipendo byonso abi akoze wachi dimunda mwebe Amen. gloire soit rendue à mon Dieu kikayi faji Joseph fatuka umbuka umwa kaji mutwala bundu mubyanse byakuyayi uye mubyanse bya bene raison munakunga mbele bwasho kula balunda banyini kuji raison kuji vérité kaji twetu bana bamukalenga Amen. katwene ba raison to tuji ba vérité Amen. Amen. ukuluka mubyanse bya bene raison kokuya iko Potiphar ushale musobe kuzibu kwa Potiphar gloire au Seigneur kuzibu kwa kaji mufika jibeneshe jibwele munzibu jibwele pambelu ntunga beshe mon frère ma sœur ni bwe mukashi jebeshe kuni est-ce que uji jibeneshe kuluseke lwamba yeba we u frère uji wezele mwana enu jebeshe kuni utu jibeneshe kuluseke lwa mwana enu ani we uji kuni mwana enu awo uji bebe jibeneshe bo mwana enu ani kokuyi Joseph okulo une très grande bénédiction ulo jibeneshe gloire soit rendue à mon Dieu mumane kulo jibenesha chilumbu chikutuka kuji mukashi ujuambile Joseph ni lwa kutulala nebe Joseph ushale mutangile umwambile ni bwa byonso bya munsi bumbanganishile kajibu ebe wewa Amen. kimba kumpeshe to uji mukashi wa mfumu wanyu. Amen. Gloire soit rendue à mon Dieu kikayi wa nzambi katuweze chidi nzambi kayi musoto kikayi mukalenge wanyu uju wambani kimba jibambikila mu mukalenge to kajiba jibenze jiso jani Amen. kikayi chende kyonso jiwenza chidi nzambi mwanishile bokwenza chidi Yesu kayi muso kene wenza to uji wende ushule jikase mujinemu bakafunda bambani bakafunda bambani bakafunda bambani chende kyonso jiwenze muchidemu bakafunda bambani mamu walolelo kwene mwitabushe twendani mamu wapigana makelele kwene mwitabushe twendani kande kuchokako kikaiwe ujini nzambi ntungambele balunda banyini ndeshe muntu jikaini gisambile to ndeshe muntu jikaini sombe wabichile to mujukuluka kaje wakaji muto makase kumulai wakaji mwikala wa nzambi wambila mwana bakashini kabyene bikumbana to kimba kungambila na kuto kabyene bikumbana to kimba kumpeshe wewe to mukashushuka chikwabu chituku utangele musu mushala talala uyato kwata Joseph jinaka ja nzambi pambichi jiba ja kwata jinaka ja nzambi pambichi umukwata ni lelu kwene uyeto kasumpakane wala bakafunda bambani un homme prudent voit le mal de loin et il se cache. Amen. Wele kwamene wa nzambi mujumu ni mukashi wa nsombe jimupi d'abord mene tunge bejene est-ce que mutu ke baptême de Saint-Esprit utumwene mine kwani? Muntu ke baptême du Saint Esprit utu ne ba sur Facebook butaka anyi? Muntu ke baptême du Saint Esprit utu ne balunda ba butaka mu telefone anyi? Muntu ke baptême du Saint Esprit utu muna bantu kabayi ne bilamba mu telefone anyi? Ki kayi ntungambile bantu ne ndeje tshudi wenda ukeba mua kudia, njimanya nzala idi munda mueba. Ndeje amu tshiutu ukeba mu telefone matuku onso aa, njimanya nzala idi munda mueba. Utshidi ne nyota ne nzala ya bukua panu. Ki kayi koku mufuka kayi ne nyota ne nzala ya bukua panu, bakuata bilamba kudi bena reseau. Vérité upatuku nshadi mbulu mwene reseau ukriye munakunambile Jésus wanji wambile Pilate ne ndi muledi bo panshi pa buloba pour rendre témoignage à la vérité. Kadi badi bikale ba vérité badi bantelesha kikayi balunda banyi matuku atukile panshi buloba kuvamu e un raison e un vérité pinya mwakadi raison ulu kudi bantu vérité mekale kudi Nzambi nasha bienze mushindu kai mwene raison muto binu. Amen. Kikayi nakuna buloba bonso bushime bantu bonso babetu binu panshi aba mbene raison raison mbwene kwamene pankandi mewe ni frère yanyi kushika raison mbwene kandi ndimo kuma mukaji facilement kadi Nzambi wa vérité tutu ambele te tuka tukumito. Amen. Mwene raison udi kwamene ndi soko ko mukaji andi malu mwambile makwabo kadi watu wa vérité udi wambele byakadi byonso mu Nzambi akabele mu Yesu. Amen. Byakadi mu Yesu akabele mu église. Amen. Kikayi mukaji di muluma baji umwe malu wa mulume malu wa mukaji kadi wa mwene raison chena mwambile to chena muleshe malu anyi to byanye bya mu bibombi manye ni uji mwene raison kadi muji mwene raison Nzambi wa vérité udi okule mujinde pingala ku vérité. Amen. Wali mwene raison namba ni njingi pate bya mukaji kimbwalu kadi Nzambi wa vérité kamutu ambele ni que l'homme ne répudie pas la femme. Que l'homme ne répudie pas sa femme. Bwana kama ni mulume kabengi mukashende to kikayi nakuna mbele mingu shalene twetu tuji twende mu vérité tena kebe raison to bwalu raison batu bakubeshenene raison batu bakumene bikashi raison batu bamene momo mukashe mwambilamu batu bosu kriye musangu na kwele lubila pakumva injile mwaji wokundekele bilambe bekupatuka batu bosu ni momo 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 kimwakeze bene raison batangele kujana ni yawambile Paulo ni mukalengo wanyi jumanya tatu ewo mukengeshe bantu bikolebe kadi vérité ujile kujulu wambani na shimu bakengesha nchamu cha nchamu. Amen. Kinzambi utunyishanye ya kimwakana wanyu dumusobele kujulu kimwakana wanyu dusondele rien le cœur kikayi bene kokule bonso bakungile musamu mukaji udi wambila mu yeye mwane mubibe mwene bele mwane mubi mwabwa kanji musomba gloire soit rendue à mon Dieu njinje représenter le mwikale be makapambu uvumo kala mu mwina menu kwa wamani Yesu anyo odi mu chimwa Zambu anyo odi mbadu wa menjani Yesu anyi mbakula mbende ba mpende banginyi kamena kadi weki undi manyi mu chimwa mushala mu mwinyi kamu chimwa kudi Zambu wabani weki undi mu mu chima weki undi manyi moyo wanyi kadi batu mbangamba chere mu manyeto bakwata mbayende ulwa mukashi muteka bilamba kuluseka lwene bikale preuve ya bene raison bakwata musambele todo mu buloko kadi mu buloko mwakaji uyangu mon frère ma sœur ngi kwambile ni bidi byende bikulwila bwa Yesu manyi ni chibi chidi Nzambi wende wese bofatu kuyi tatu yose ni makenye jondo mule bwa Yesu manyi ni chibajilu chichi kusema chikubatema de Saint Esprit malume koloso agenda kulwila lutatu loso ujumune muchindengo bipendu bya bantu malume kola ja kulwila nchibi chidi Nzambi wende ukanguka bobwele mu butumbi. Amen. Kikaji tukwaje mukashika imumanye ni mwezele Nzambi mujimutu baji bende bakupenda bakushani kimanye bezele Nzambi mujimutu bwali bifefele kabi bikulwila muchinu uyi mubulaba mushindukai baji bende bakwamba malume koloso kamanye bende bezebo ushinda mabimpa to baji bende bakuto malu abo bende bezebo anu uye mumishi bimpa usomba bimpa ushale mutekamani Yesu aje lufandu lwanyu nje byonse byakanye bende bezebo mwezela bikale chibi cyane amuli makubana butu. Amen. Njingele meshi na che raison mujindemo mwele vérité mu buloko Nzambi wa vérité udi kupatula. Amen. Na che raison mokule mushindu kai mukukengeshe mujindemo mukwele mu buloko Nzambi unjingambeo Nzambi utumune muchima kene mokwita bushini jishima jishala kashijitu Nzambi kene mokwita bushini miji mishala kashijitu kikai nokumuna boss wenu pabuloba Nzambi okweze mushindu wani raison yonsu ya bantu bakaji bamane fanyi memene makutenji bibi bakaji bamane fila ntunje bejima tukonswani tangila pabuloba baba chidi muntu munanga bikole nchini tokufika neni muntu nkayenda okulesheni chitu munanga bikole moyo wanyi makuta to. Amen. Pinya wewe ujwambile muntu ni mpeshe makuta Nzambi akuberesha kwani muno mwashi mugombo wendu nyamelu bi wewe ujwambile mpeshe nzu mwebewu bwali mukashi wakafile nzu Nzambi akuberesha kwani muno bashe nzu mungome bende baselu bi. Amen. Wele kwamene chitu muntu munanga chiji unyamala chachi nge chiji unyamala chichini zubo kushia matumbi okushi franka ichenene mwabatu chikaji ni mwabadel we mumwambile muchinde muni mpeshe makuta lekele makuta woswa Nzambi akubenesha Nzambi akonda puju witapa mbwele kwamene chitu muntu munanga pabuloba chili munda mwendamu. Amen. Kikayi Nzambi mwendo suju wambani wananga moyo wende na ushimishe wa ushimishe na kufeta. Amen. Kadi njini kwambile ni ujushe magaze mugomba. Udi ushiya nzubu wende anyi ashiye munye muimuki nkole. Muaba udi ya udi ne dishima. Muaba udi ya udi ne bijana munda muende amu. Muaba udi ya udi amu hypocrite. Ki ntshitu Nzambi muambile ne, mulombe bumuntu buende abu. Wewe mumulomba nabu udi ubeneshibua. Ki kayi kulombi muntu tshiutu wewe musue to. Mulombe tshidi Nzambi musue. Ki kayi Nzambi wa Abraham udi wamba ne, Abraham mpeshe muana ebu tshidi munange. Buena kuamba ne tshidi muntu munange wewe mumulomba natshi, muntu udi upeta muoyo. Lekele kumuambile ne mpeshe makuta Nzambi akubeneshe to. Muambile ne difila wewe bu mulambu. Bualu muambi Paulo wakamba ne, balunda banyi ndi nuambila ne, tshidi Nzambi natshi dijinga nuenu. Filayi mibidi yenu eyi bu mulambu. Bualu muntu nkayende mudifile kudi, mudifile kudi Yezu, nafile dishima dienda, nafile masandi enda, nafile lubabu luenda, nafile moyo mubi wenda, nafile mupongu wenda, nafile toni mangenda. Kadi padi muambi ne file nzubu, sudi mua kukupesha nzubu ushala mulama mupongu. Padi muambi ne file mashinyi, udi mua kukupesha mashinyi ushala mulama masandi. Muntu awu nabeneshibu mushindu kayi? Bualu tshia kulomba lelu kuaya ntshimpe tshitu kuaya munanga masandi enda awu. Moyo wenda awu. Ki kayi okumuna okulekela byonso, ukadi uye munyema ne masandi. Nashiye muimuki nkole. Nashi mwama udi usokoma mwaba kayi? Mwaba udi usokoma udi amongeza bubi. Nashiye musokoma mwaba kayi? Mwaba udi uyi nashi bushi bwa mayi udi hypocrite. Ndiye mulomba moyo wenda awu. Umushishi mubeshe wa Yesu. Lwa swera ndi amonje. Ki kayi mwana bali mushale musomba, mumale kubwele mu buloko bwa Yesu. Ndi kwambela mon frère, ma sœur mujindemu. Nashwe mubwele mu buloko bwa Yesu mushindu kayi? À cause wa bene raison. Jimuja kuma tuku bene raison. Ni bato binu kumpala kwa vérité. Amen. Ekukuzi bukwa Potiphar bene raison bashu. Ekukuzi bukwa tatu ene bene raison bashu. Nzambi ubakungisha boss wa bene raison ni. Lelu nwenu ne raison yenu. Nujinu tobinu kumpala kwa vérité. Lwa swara ndi amonche. Mulundu wa chene makufitisha mukuvulisha mukwa bwale bwa Jefte. Jefte wakati musombeye pasha bulo ba mamwende mwikale ndumba. Makadi mamwende mwikale ndumba kaine tawenda tatwenda. Mamwende bankulela bana bakwabu, bana bashuka bafeta byaji binene. Pakadi twana twikale tukase Jefte wetu bonjour, Jefte tutu wetu au, Jefte wetu bonjour. Jibaji Jefte ushala mutangele bana babu, bana bakole bafete raison. Bambani Jefte we kwenu renyeto. We ukwene we batatu tuleji tatu bulu mukalenge. We kwenu ushala mukalenge wetu. Mon frère, ma sœur, kufangele tatu ebe kimpekatu to, bali tatu eto kujulu. Amen. Kufangele mamwe bo fabulo ba kimpekatu to, Amen. tujini Jerusalem da Roma mwetu to. Amen. Kufangele makute ne byuma kinkwikale mpekatu to mulundo wa. Ni makuta bantu kinga jaleje ni mutu jini nzambi. Kwikale ni nzambi kumuleja bantu. Walo Simon Pierre wakati ambele twetu ni pamwe bantu bidimule ni mipa, bantu mushtato mutu. Amen. Kima kuta jaleje ni mutu jini nzambi. Merci, Seigneur. Kima shina jaleje ni mutu jini nzambi. Kima bashima na jaleje mutu jini nzambi. Kufangele tatu ebe kimpekatu pabulo bato. Kufangele mamwe bala shabani benu kimpekatu to. Wakajinka yende mubenga kujibatu mulanga kujeza. Amen. Bana babashula bamwifata. Kadi wakaji bifata mwe kadi bereshida. Kwa kujefte ushala musomba bana babu bene raison du kwa bujituku bakato binu panche kumpala kwa vérité. Jibo ja bene bo bena mo baba junguluka viti bakolele bambali fatu akaji jefte ka to tukenga luku. Kikai bula babosu bakujele bambali twetu bikali Yesu ka to mo kenga luku. Tufinga na ikuji Yesu wakatofuka. Dijinga jende mujine mukenu tuipata to kene utunyampa to na kuna mbili mingulu chale phrase du muchana mon père Charles d'Israël et sa cavalerie tufinga na tutwa ibinu bosu kudi Yesu ni michima minyi kabali chidu kebe kutu jine mpa buloba kenu keba franc tujina yito kenu kebe matumbia tujina uto kenu kebe tokule mu français to mukalenge Yesu du jingani même Joseph nu akaben kika enjinu ebeshe bonsune est-ce que nzale yakabwele mujitunga yakajimilu kudi diabolo anyi kudi Nzambi nzale yakajimilu kudi muntu anyi kudi Nzambi Nzambi mwakaji mutu ale nzala bwa bana babu ni ba Joseph mutu kaji nenu ni nzalemu zali tujina yi nenu lelu nyakumule Yesu zali yetu nya Yesu tonda fa zali yakaba lwile boso bakaba jila bana betu anyi tuka tukenganu kaji kunu akaji nukeba bokikwata jampa kiku Yesu munjila. Amen. Kika Yesu mutu njile kunu nukeba Merci, londa ku Seigneur. Yesu mwimana. Yesu mwimana kukwaba wali Paulo tuwambani benu na shaba kebe bishima benangeni kulungi ni meji mema mwambi Paulo nyishe chamu chamu taku pinye una shetu tupafete nzala mushindu kai tuyayibi tukebe bya kujibijilele mu frangani to bya kujilele biji mu matunga batokani to bya kujilele biji mu magazani to Rwanda pule lujimu abakai balunda bani Rwanda pule kabla lukujibatoka Rwanda pule lukujibafika bwana kuna mbili kunyima kwa bwana afite kena shala kashidito aji afita ngenji njebesha phrase wuni ni kuno baje bakeba Rwanda fuma fangani. Lwayi meme ndingonda pa mapanga, lwayi meme kindiba dia kuya kutshinsasa kuyikonda padi bantu bapanga ngoha, kindiba dia kuya kumputu. Kikayi Nzambi wakenza ne nzala ino mmatunga wonso bua bantu bonso bamanye ne muntu kadi tukaba biakudia tuye muaba kayi, tuyayi kudi Joseph tuakabela. Kikayi bayi bakeba biakudia bele mesu batangile mwene biakudia muikale Jésus kena ukuipata to. Ndimanye ne ngukeba guérison, kadi pa udi mutangile tshiudi muna tshini pandi meme mutangile mu guérison wanyi ndimuna wakafua wakabika udi ne motshenene ki ngumwe kwene mutonde kwa masabu kakwene mukwabo mutonda pito. Ki Nzambi utunyishe ba Muhammad, ki Nzambi utushile jiba Jones, ki Nzambi utushule mu musokoko, ki ngutushule mu kacha mabantu ni kakwene mukwabo mutonda pi ujamwe mukalenge. Mon frère, ma sœur, pa udi mutangile tshiudi muna tshini pa udi mutangile bakupata biakudi udi muna unganyi, udi muna lelu ki mutoka to, udi muna lelu ki nshine to, udi muna lelu ki Amerika to, udi mutangile kumpale ku mukalenge ne musungu Yesu Kristo. Kikayi bamutangile ye bendu bamanyi bamane mo zala yakuba lwile bakulo kunji dijinga dia mukalenge Yesu njala tumuke bayi balonda bayi londa fulelu kalwele munzubu wa muntu to kaluchele mu byuma bya bantu kabele mu bamanye to lwakushala kuti mukalenge Yesu nde tupingala ibosu tubini kukwa ni bakalenga ni bafumu ni twetu bosu tujela ibilamba pambidi tumamile twaka kubenga twaka kuipata twakenze byonso abi twakambele kujimufa kajimukalele moyo twakaji twamile bakwaya ni Yesu mufu kajimukalele mujini moyo tupingala itolo kubika sekwende ye tutobinu Yesu kenu tubenga. Oh mon frère, ma sœur, Yesu kuvuluka babana ba Israël njino ambileni mu mali wonso ana jibanga ile nkongo ke ba yi sanctification kika yi tunjile kulu jino ambileni mwami Paul juwambani chinjino mbakulu jino ene balunda ba chena ndo bachikwa buchitu to c'est votre sanctification. Gloire soit rendue à mon Dieu. Waye mufundu nji mufumo kubala e mufundu nji mufumo kubala mukwata muchimu wanyi nji ngubala shimujize mujikwata Paul juwambila ba Corinthiens mu 1 Corinthiens 4, 1 Thessaloniciens 4. Jimanga kubala koute. Vous savez en effet quel précepte nous vous avons donné de la part du Seigneur Jésus. Amen. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Amen. C'est votre sanctification. Walulelu nashe tujile mushindu kai. Nashe twende tutumike mushindu kai. Chidi Nzambi muso mon frère, ma soeur. Kincha kupendo jo kule kuchisanji to. Kincha kwambe ningi sœur baba frère to. Kincha kwambe ningi frère baba frère to. Yikala lwefu baba fobulo. Amen. Ki kwambe ningi frère baba frère to. Yikala mwana wa Nzambi jimani mokupesha tatwe. Walu Yesu ani pakule fobulo ba. Wakusangana bene raison. Bapesha batato mu makorba. Kajibende bambele tatu jimupeshe tatu wani ntu nsamba mama wanyi be ntu ngamulishe mama be chakajibende bapeshe bale jibakuchikala korba bikala bene raison kika Yesu ju bambile ni bino mulishe bushindu kai bale jibende luka luka bapeshe bilamu chuju peshe bule jobu mulamu chingani batu bangambile papa wanyi tumupo batu bangambile mama wanyi mutundo batu bangambile bana beto batu banke batu bangambile papa wanyi tumwesenu kaji wa Nzambi kingujuwele batu ba ntunje besheni lelu tatu ebujulu kupeta mfombo kushimfo kupeta magazeti kadi paka chidika toto munda tatu bakavukushi ni wa Nzambi utute kabani bakanga mbilenu pinya uju kwambira ukabani wikala mwanene pinya mini kinchi chikupeshe malediction kikai mwambi wa Nzambi uju ambile kwa ya munji kwambile muni chidi Nzambi wa mujulu jwinga c'est votre sanctification. Amen. Amen. Pinya ujini sanctification uju jebesheni est-ce que panka muja tatu wanyi muji byanyani est-ce que bwalu Nzambi uju ambani mwana fute muleji weba mwaka kolesha. Est-ce que panka muja babanyi muji byanyani musanga nuju kaba sanctification mamwendu lala pambelu ye ulala muzu chidi mamwendu kekele luka wunchini batu banga mbileni bakulu kukwamile fakaji mukole kadi fakaji katoto kimwa kaji ukombule but kim malediction aju mun bulaba bosu bikala bushim panyinga kula bwa sanctification bwalu batu bamujikishe. Gloire au Seigneur. Jingaji kwanga tambu de Paul mu 2 Corinthiens 7 sanctification batu bamujikisha. Sanctification batu bamujikisha mon frère, ma soeur. Voilà, njingata Paul mu 2 Corinthiens 7. Ayant donc de telles promesses, Milaikai, il y a baptême du Saint-Esprit. Il y a Yesu kulukutu angatukuye mujuru. Amen. Milai ya buchimunyi. Amen. Milai ya londa. Amen. Bikala batekamine milai ya bwenai. Bien-aimé, Banangibwe. Purifions-nous de toute souille, Tujikesula kubona kabonso. De la chair et de l'esprit, Wa mubiji ni nyuma. En achevant notre sanctification Mukushikisha chetu chishila. Dans la crainte de Dieu. Kupesha Nzambi kapa. Kwele kwame ni mon frère, ma sœur. Sanctification batu bamushikisha. Sanctification batu bamushikisha avec crainte et tremblement. Njuma ni miniti mikese imbwe bugwe wa Israël écoute. Amen. Mais Israël tuka ba baptême du Saint-Esprit. Sanctification batu bamushikisha. Pide sanctification batu bamushikisha mwa bakai. Gloire au Seigneur. Ndinga kukwanga chele kabidi wa Israël écoute. Ndinga chele Romains 4. Mwabi Paul jambele ba Romains mu Romains 4. Guntele shebipu bwala miniti mishale mikese ijibwe bowe wa Israël écoute. Israël intelligent. Ndinga kukwanga ta Romains 4. Lomo inayi. Espérant contre toute espérance. Mwinjila kujitegemena jonse. Il crie en sorte qu'il devint père d'un grand nombre de nations. Wakita bushi tonu pakali tato musumba mune Amen. Selon qui lui avait été dit, Bilonde sina chaka mwambijibwa. Telle sera ta postérité. Akanki kaleke bakanka nunini. Amen. Sans s'affaiblir dans la foi. Kuyutakata mujitabusha. Kaimutakata mujitabusha. Kaimutakata mujitabusha. Sans s'affaiblir dans la foi. Kaimutakata mujitabusha. Il ne considéra point que son corps était déjà usé. Kakamunene mubijiwe ndo akamwa. Amen. Puisqu'il avait près de 100 ans. Bwaru wakafa bwibi nibijimuluka. Et que Sarah n'était plus en état d'avoir des enfants. Isara kakatika mchito cha kupeta bana. Il ne douta point. Kakela mpaka na nsha. Par incrédulité. Kuchicho. Au sujet de la promesse de Dieu. Amen. Wa mulai wa Nzambi. Mais il fut fortifié par la foi. Kadi wakakoleshibwa kujitabusha. Donna gloire à Dieu. Ufika butumi kujinza. Ah, butumi kulwa kamfuka. Amen. Mon frère, ma soeur, maïne sanctification batuba mushikisha. Amen. Uju wende mushikisha sanctification ba mabakai. Ni sanctification batuba mushikisha na mabakai. Ki mujisarisha mutuba mushikisha sanctification. Ki nkulu seka lo mwambito. Ki nkulu seka lo ba frère ba sœur. Sanctification muntu nkayende. Bwana Yesu wakambani ewu nkayende wana lukuto nukunegeji nasungi. Amen. Est-ce que mon frère, ma sœur, à cause wanta tu yakulu fabulo, à cause wani katu sariji sanctification ebuji muchitupakai. Bwalu sanctification ya yumushikisha bwa mulai ujuwenu keba baptême du Saint-Esprit. Jebe sheku mujindemuni sanctification du mabakai. Ujisero uji mupinga mu masanjani. Ujisero uji mupinga mu vumulukani. Ujisero uji mupinga mu byakalani. Bwalu à cause wa mafete bakaji bamani mbende ni Yesu bakaji kumulekele mu mafete. Bakaji bamani mbende ni Jésus. Kikai Marie ni Joseph mbashuka. Bamani tuya ni Yesu kuntempelo. Oh mulunda wanyi wa bakaji. Jebe sheku mujindemuni jini mabakai ni Jésus. Kikai ujuke baptême du Saint-Esprit. Katu utekete mujitabushe. Sans s'affaiblir dans la foi. Il ne douta point. Kakela mpata au sujet de la promesse. Kika ilelu wajitabusha. Kele mokwele mpatani. Wabikabi ezeke biche na mpeta kabijito. We mwikale mulaye mulaye. We mwikale mwana mulaye. Mulaye julu ujujipeta. Na shebikale mushindikai. Maini zamu nyikwishe mujindeu. Sibo pera mbutawani wakangambileni. Mwabonsu nyumutu beshe zami kapanga. Zami uchubu. Amen. Mulunda wanyi wabakashi. Mulunda wanyi Israel ntelesha. Na shebikole mushindikai. Mudule ya bunye. Muntatu ya bunye. Mutumuka shulele. Mumikemi ukaji utwei. Mukujele koko Yesu wanyi mbwachingani. Yesu wanyi mbwachingani. Maini mubisama bya bunyamu. Mukaji utu ulela. Amen. Jebe jene sanctification wanyi mujitubakai. Mukele mwanya ya mujikisha mushindukai. Bwalu chidi polo kulo mbese la sanctification. Nye sanctification batuba mujikisha. Weba ujimwabakai. Weba sanctification mon frère ma sœur. Ujimupinga la kubilo jibyakalani. Ujimutalo waji sanche chela. Wakaji frère wa mwambiani. Itumunu ambile matukosuni. Itungeze fort. Wakava muchipe croyant wanyito. Walu bijip simple babe pete croyant ka Yesu kubufangila. Amen. Itungeze fort matukosubani. Pikaji wa kuluseka lwa nyito. Ikala kuluseka lwa Yesu. Amen. Njebe kulu mabuji musombao. Ni mukashebe ne bana bebe. Ni wewe nkaye buji kwamba bu Yoshua. Bwali Yoshua kali kukonkli wambale. Na Israel mubengeza. Amen. Mwaye ma maison. Amen. Amen. Mulundu wanyi kemutu wa pastuka tusambila. Tusose tokushale tukese. Na shebi kwele mushindu kai. Jebe jamu sanctification wanyeu. Nyaya mushikishe mushindu kai. Bwali tuya tusikishe sanctification. Ni miaji. Ni tatu umutima tufujira batwambileni pachidi wende ujima ujima ni bisoji kumesu wende ujima ni miaji wende ujile ni mitangu mwebeshiri bukalego wanyu memo kulekele mine byonse chida peti byanyi chingani bakaji bende bele nkonkwa bakaji mu sanctification wabu bende bayiba mushikisha mwaka rwanyu kubatangele kwa bitu kwambele maintenant vous êtes pire à cause de la parole na kuna mbili ukubatangele mbalunda banyu chele kabijinu bikele bayiji banyu to na kunu bikele pinje balunda banyu mon frère ma sœur. Ne lwendu lweba matuku onso aka uyayi ulujikije mu bienzedi beba kuikale mukaji musela udi ujikije sanctification mushindu kayi kuikale udi ku mudimu kwa mwanenu mwende ujikije sanctification mushindu kayi kuikale udi musomani mwanenu ku mudimu mwende ujikije sanctification mushindu kayi bikale udi célibataire sanctification mwende ujikije mushindu kayi bikengeni ujikije sanctification mukalenge Yesu alikukwambila jibu dia kuntu batukuni bidi bimpe wewe wewe mwene mokuya walipana ya mema jitu kwa jinu sang kikayo jiwambile bana bendeni ningi kalinene bwa chitupa chigesi ningela kabi chinenu to mukalenge muji wamela kumunyi uji wamela fani kale chinenu to ninu jilakane ninu jele nkonko ninu sumaka jamenu kaji pana pinga meme jitala jina nupesha jisanga jina nupesha buna baka bene makuru pesha. Mon frère, ma soeur, diabe shaka kumujinde muni sanctification budi mujikije mushindu kai akozi wajisanga shikajenda kuto utuwele meji mushindu kai akozi wale ka 25 ajisanga sheto utu frère kai. Gloire soit rendue à mon Dieu. Tunikai bosu mitu miniti ya kumala kuya tujilambula kujua katufuka muntu oso atange lwendu lwendu nzambi wenda amuni makujikije sanctification wenda Zambi waliselushalama mukalenga ne musungu Yesu Kristo mfumu bwebula bikondo mfumu kalenga wanyu wachendelele bulelela twakaje bakube nga mfumu Zambi wanyu we mutangele bumuntu bwetu mukalenga kubaka tusungile Seigneur wachendelele twantu twakaje babenga Joseph mikala jile wetu akwendela mfumu wanyu twakaje babenga Joseph wetu mikala jambe da twetu kuja mfumu mukalenga wanyu akozi wa raison tokubwele mu malu Nzambi bukola mukalenga wanyu bulobo kutubinu fashe Nzambi mwene luse wewe wakatangele ni nive nimeswa luse mfumu wanyu mukalenga tuile jile mukoboka itatu wekinjilo tokwendela mfumu wanyu Yesu wanyu file buloba luse file mafumu luse Nzambe bukole bosu wachendelo wanyu tufo luse Nzambe bukole bosu mukashe muselu chimasha buloba mfumu kuto ayikobo nkwanganye Nzambe mwene luse meso tumasholo matangele kujuwe wa bubula bikono mfumu wanyu uji muji wajisa bushetu Nzambe mwaka na mfumu wanyu mukalenga Yesu Kristo Nzambe mwene jinanga mwabuji mwale tyosu sanganye mujinde musenye wachendelo wanyu muchimo mwenyika kuje Nzambe mukalenga butumi mwambulisha mfumu mukalenga wanyu kaende kene mokujiki sanctification ndo kumwambulisha Nzambe bukola kaende kene mokola jikasikumpala kwaji kwa Nzambe wanyu kumukwatisha Yesu wanyu lwakujikwacheje mfumu wanyu michime toso mitangele kuji Nzambe bukola mboso tujilambule kuji Nzambe mwene luse ambulisha chebe Nzambe bukola bonso achendelwa bale betu baji basama mbalambule kuji Seigneur bajibe jimuko kushabi kono magu pito batumitu batumike mu Seigneur ikala Nzambe wapo munawo wanyu nakulombe jitabu jitegemela mujene jawaka fuaka bikujini moyo mukalenga na musungu Yesu Kristo. Amen. Amen.